Doctor Biswajit bazar khai kwlangmani chwng tak tokla phalai tongo tak bo iko. Obo Doctor Biswajit ni bazar se na, bo khlai kwlangmani? Phunukla abo bwswk, ba, obo bwswk torkha? Obo 2 kg, 2 kg. Kg bwswk khe phal, Doctor Biswajit ni bazar kwtalo? 400 rok khe phalo ta kg 400? O pura desi mang na? Desi mamang. Cha khangkha bwswk se ma chonai na? Ma chao. Aska kothok. Obo 2 kg rok kanai na? Kao, kao, suisi tu phaio ta se. 400? 400. Obo 800 sing khata na tabo painani hingkha? Ya, ate khin salai. Obo bo na? Mo 2 kg kao. Obo Doctor Biswajit bazar swnam kwlangma jaga na? Doctor Biswajit bazar swnam kwlangma jaga o chwng tokla rok phalwi tong phai tai ko. Obo kha kg bwswk? Kg. Obo kha kwchak colour, obo kha? 400 teka no mo. Obo 400 no? Tam pungya dei, boni tokla, norok tokla rok. Mo, bo pungya. Obo boijak mang na? Adar markha charjak na? Adar rok kaham khai chao. Kai bwswk, ma bwswk phalwi mankha? Tok mangnwi phalka tokla koto koto no. Tini dei? Tini bai sal bwswk wngkha bo bazar khaimani? Tini bai 5 din kha. Bo ma hai phalma rok bo ma hai? Mani thik no tongo, chwng phalwi tongo iko. Tokla rok phalo tai tam tam phalo? Tokma bo phalo, tokla phalo, mikhwtwng phalo iko. Tai tamo? Sobai rok phalo, mui masing phalo. Kata kuti rok le biyang thangkha? Kata kuti bo phalo, tini phaiya ko taisa sari ko phainai bo. Koita ni sing koita jora oro bazar khai? Chwng 7ta jora tonglango, ta current rok kwrwi bwla chini oro. Oro current rok thepaiya kho na? Thepaiya kho. 7ta jora horni? Phungni koita ni sing phai? Chwng 8ta ono phaio. 8ta nage rok ono phaio. 8ta nage? Tai bo tokla tongkho, ui kayang phunugra dayang rogo khajak. Hingkhe obo joto noni nokni mang tubu na? Nokni mang tubu. Paikari rok nahanya na? Nahaya, nahaya. Noni para bro? Chini para khai emne khai o Champlai o. Hingkhe chwng yang tubu de, tei kaisa tokla. Champlai o. Biyang bwswk sal? Sal ya iko mo haduk mung nokho kai nong khata. O yang tola tola para tongo na kwbangma? Tongo, tongo. Yang ni borong phai phal phai na? No dogan rok kho tangya kho? Tangya kho chwng obo dogan tang kha khai chwng oro no thui phal chongnai ta. Ombe obo ekdom same same na? Same same no. Naidi ekdom thas wngkha tokla. Khapangni takhuk tai bukhuk song Doctor Biswajit Debbarma, doctor red najak, bo Mungiani sal bagano thik o National Highway obo lahar o jagao bo bazar swnamwi kwlangmani norok nukho na. Tokla rok se kotor kotor 2 kg kanai, 3 kg kanai kwbangma phalwi tongo o jaga. Obo sal haprwrwk tei bo bazar oro achuk laita, kata kuti rok sok painai, mangso rok phalnai, o jaga kwbangma manwi, o manwi dam rok ang swngnai ano, yango phaidi, yango phaidi, yang naidi, obo dugan do tanglai tongo o jaga. Phaidi, yang ang kok salai ano. Obo dugan tanglai tongo na? Mo dugan tangnani mo khe ha tangnani buphang swima ta. Naidi o jaga pura ha level khaiwi dugan tanglai tongkha. Obo, o borok do tabo sorkarni chubachu maya khuba o buphang waphang tanwi no sapra khai phano rwlainai omo hai ta na tabuk. Mo joto tanmani tei ko. Mo ta joto ha tanbai mil khini tei pal khini ko mo tei khaiwi. Obo ba o je waphi kaijak, buphang kaijak, abo joto dugan achukna bagwi da kailaikha? Dugan achuknani phaibai jotono abo jotono chagya khe phainai hinwi. O, ayang belai si lok ble obo, yang bo yang klok mana, obo joto dugan achuk painai? Dugan achuknai jotono. Tamo tamo dugan achuknai oro? Baksa ri dugan hino, baksa ba mairum, baksa piya, som, moso joto nungbai khe ta obtwi khaiwi. Je bazaro nukmani? Je bazaro nukmani. Bazar sing kha ba? Berma bo nungnai, akra nungnai, atwi ta. Hingkhe Doctor Biswajit dugan khai kalang phuru, norok tamo tamo hinwi sai kalang kha sagra de. Ang to bo bazar khai kalangmani dino to phaimaliya, next time bo ang phaikha. Aphuru hingkhe bui dugan di to hingkhe ang bari phaikha. Bo phaimani dino to ang to phaijakliya. Sabo tong a dino? Aphuru to bono tong. Phaila yang bai phadi. Nang tiro tong aphuru? Tongo. Ya, bazar swnamwi kalang phuru nang tiro tong? Tongo. Tamo tamo hinwi sai kalang kha bo, sai kalang gra di. Abo chini borok kwrwi rok, gorib gojra tongnai rok. Hingkhe chini mo Chakma area ba Purbo Lokhipur area rogo jotono borok kwrwi mamang. Nai naikha hingkhe chini pusak bai, rusak bai khei chwng kanmung bai chumung bai kwrwi mamang nai bo mano. Chwng o soi soi kukubui no kwrwi mamang. Hingkhe chwng mwtwi khe phano sorok kinarogo phano bazar rok kaisa swk khwlai mankha hingkhe ba chini kaham. Hingkhe abo chwng bazar o khwlai chalai mankhe ba iko phalwi chini bai chwngno phalaiwi, chini bai chwngno pailaiwi chalai mankha hwnkhe chini no kaham wngnai, chini no safety wngnai hinwi bo sao ta aswk no ta. Bazar kaham khe to choli no oro, bomo hai ma tong? Eko choli no tong bwla ta. Tini bai sal bwswk rikha? Tini bai 5 din choli tong. Tini bai 5 din no salbrum do lai tong, gap kwrwi kha? Salbrum no chwng khai to rilaijak, wngkha baksa to chini borok ba gorib ba, kwrwi ba, ba eko puji rok kwrwi ba phai malaiya rok wnglai tongo. Hwnkhe amtwi no tai eko choli maya kho baksa kaiba, baksa kaiba eko ahaino kisa kisa naharwi rok rilai tonglaijakha. Nokni mwkhwtwng rok phalaijakha ta. Bo a dino rang rok kisa misa chubai kwlangmani, tito chubai. Abo rang to chwng bini mane bo khwlaina nango, chini borok bansinani bagwi. Man bo khwlaina nango. Hwnkhe chini uklogo dagarnai tei kisa swk tongkha hwnkhe ba. Chwng tai kisa chubajak twi wngkha hwnkhe ba chwng tai kisa chawano hinwi asa khaio. Bo emne bo ekdom bo omo hai khe bazar khlai kwlangmani, hati rok norokno khlai kwlangmani. Kwbangma o jaga da rajnoitik borokno swngya, GM, EC dohon, forest ni borokno swngya, potripo news rok bo chwng nukha. Hwnkhe omo hai norokno bada khainai do tongna bomo hai tamo? Chwngno to abo to forest rok to bada khaio, hwnkhe chini Tripura o forest, forest mang, forest mang se pata bagwi ri bo forest mang no hinwi phaio, chwng pata bo dokhol khai manya. Hwnkhe chini pata le hinwi sao chwngno demarcation bo riya, custom bo ya, hwnkhe chwng bahai khe chini pata hin mana ba? Hwnkhe chwng mwtwi khe phano hati khai chalaiya hinwi chwng bo kaisa bo saya phano se chwng muchungwi tongo ta. Chwng bo sana nangya bwle chwngno. Hwnkhe chwng bo kaisa muchungwi tongo. Hwnkhe norokni amchaini minister khoroksa phaimani bola tamo salangkha? Bo khai to mo illegal babe ahai rok hinwi sao, hwnkhe chwng aswk kutuk laimani rok hwnkhe bo chwng aswk nok rok maya, huk rok maya, chini wngkha jaga jumi kwrwi borok tamo khai tang chanai, chwng buphang raisa khai bo forest bai hinjago, forest bai ruwa gudal tlang jago, kora tlang jago hinwi. Illegal hinwi hino na? Bo illegal hino, hwnkhe o wngkha nok rok tangwi rinai, ang omo hai rok khai rinai hinwi salangkha. Bo to saya, bo ang dorkar nangkha ang se nainai belai hin sao, hwnkhe nainai hinkhe chwng aswk bosor wngwi thangkha tamo naiya ba. Hwnkhe khapang takhuk tai bukhuk song oro do potir pot kok no asai khe phiya ba buini kok rok chwng aswk salaiyaui, oro mikhwtwng painai bai kisa kok sanai dara nwng boroni pai phaikha sagra de. Ang hinkhe Mongia kamini. Mongia o kamini no area ni no. Bahai ma tongkha omo hai kaisa thai jaga o hati omo hai khulogwi Doctor Biswajit no tamo sana muchung. Doctor Biswajit no to chini je gram o pahar o jodi bazar joto manwi no manthok khai to subida no hakchal to thangnai oi. Tei tamba. Hingke nwng belai subida. Subida nangjak ta. Belai hamjakha. Tamo paikha tini? Tini khai khaklu borok ang thaini paio 40 taka. O bai bo. Obo thainai, do tisai phunugra de. Obo bazar kwtal o paikha na? Bazar kwtal bumung tiro mankha na? Bazar kwtal bumung mankha. Tamo? Hasukni khuri. Ba, bwswk khwna tong. Ni khwna tong ekdom smart. Hasukni khuri o tam paikha sagra de nang tini. Khaklo borok paio. Tini puila first. Ang o swkang bo talangkha. Hingke bo tabuk bo iko. Ayang go. Haikha. Obo bwswk bwswk markha sagra de. Thaisa thaisa 20 taka, 20 taka. Ekdom hosta oro. Agartala wngkha thaisa se 50, 100 kom se maya. Kom se maya. Hingke oro kom man tongkha na? Kom man tongkha ekdom pura. Oro pai phai di, yang rutui thanai. Bathagwi. Ang khe Telamura tabuk phaikha ta. Ayuk ba kam nangwi thangmani Telamura bo. Hingke phirok twi ta khai nokni bagwi saringni banta pai twlang kha ta. Oro nai nai de, mikhwtwng phunugra de. Oro khaklo tongo, milok tongo, lubia tongo, obo muikhumu se na? Muikhumu. Muikhumu tongo, phantok rok, moso rok, ayang narkel rok pura potripot. Hingkai yang phunuk de. Bahai ma tongkha, nini bazar kwtalo mikhwtwng rok phalwi rang manwi? Kaham no ma tongkha, tini kaham no ma tongkha, ang tini Sir Biswajit mwtwi khe bazar khulok rimani, kahamni bagwi chini Tiprasani bagwi. Tabo asok asogwi rang ma tangkha na? Age hingkha rang haino available phaiya hai na? Tabo hingkha hingkha yapha o chopsa chopsa hai ma tongkha na? Aw. Nini mikhwtwng sagra de, obo bwswk phal, obo rom phal, rom gra de. Obo hingkha bwswk? Mo khai 20 taka. Obo phunuk di tabo. Obo hingkha tamo? Obo hingkha mushroom. Muikhumu na? Obo phunuk la karwi kaisa. Obo kha KG bwswk phal? Mo KG 250. 250? Nwng obo paikari dona ha? Paikari. Aboni pore obo phunugra de. Obo kha bwswk phal? 30 taka. Obo 30 taka mutha? O phantok kha phantok? Phantok 50 taka. Phantok? 50 taka. KG? Obo toma thuklubui tongkha, bui nukla khala. Abo sutui se. O phunugra de hin sultui. Obo bwswk phal? Mo 20 taka 500. Tai tamo tong, moso bwswk? Moso 200 taka KG. Ha? 200 taka KG, 20 taka so. Oh, obo tamo bo? Hukni swndwi borok nai di, takhuk tai bukhuk song bwswk naithok. Obo bwswk mutha o? 10 taka. Obono hukni do khol tubo na paikari nahar? Paikari. Paikari. Paikari na. Tai tamo tong? Obo rok haching rok chwng paikari mang nao. Aswk no nini aro na? Tai kwbangma tumani paijakha da? Paijakha. Tai kwrwi kha? Kwrwi kha tai. Tabo mwkhwtwng kwtal tai kaisa chwng nailainai, obo malik se ba? Obo nini da? Achuk di, kok salaigra. Mui maising bwswk kg? Kg khai ang wngkha 250 taka khai phalwi tong tai. 250 taka? Soto bwswk? Soto hwnkhe 25 taka. Bapre, kaham le na? Ekdom naidi, mui maising aon turu rok, gudo rok, mosdeng rok hai chai mankho. Hachwkni khuri bazaro na? Hachwkni khurini bazaro chwng mui masing tini no puila kwtal tikhlaio. 250 khaiwi phalwi se paisi tongkha. Narikra khai jura gota 50 hin tongkha. Gota 50? Thik tong. Hwnkhe khapangni takhuk tai bukhuk song yang bo tong do, yang o hwnkhe mangso na nini da bo? Phaila? Tamo boiler da phal? Mangso. Obo kha boiler. Tok masa, maktham, maktham de tubuo. Maktham tubu, maknwi thanga ta, mo bai. Oh, kwtal bazar ba aswk kwbang tubuya kho ta. Kwtal ba. Oro kha nwng obo nok tangnai ta na? Ani abo se polythene halapjak. Nwng ayang se khainai? Abo borok wngkha khuba. Oh. Yango phai tongo. Je borok kisa kwbango. Hwnkhe tok bangla bwswk kg? 250 phalo tabuk. 250. Yang yang kisa phunugra de cameraman. Yang kwbangma tanglai tong bro dugan. Obo kolokma se ekdom bazar, markha loknai. Obo Jompui bazar rokni slai, okorokni slai kwbangma loknai, obo ekdom bazar kotor wngnai. Tumungno joto borok o jaga ripaikha hwnkhe. Hwnkhe yang rogo tangwi tongo, koi tongo. O, yango hwnkhe Telamura thangmani, yang hwnkha do Mungia bazar tikhlai yang je thangmani. Hwnkhe thik o jaga kwcharono borok hachwkni khuri hinwi hati swnamjakha Doctor Biswajit ni twijulmung bai, borok belai khusi, hapang government borokno mana khayawi, borokno taisa sohojogita rwi chubana dorkar, borokno shed nok rok hoite arambo khai je bazar ni facility tongo, omo haino rinani dorkar. Tamoni hwnkha hwnkhe o gana gini tongnai rok bo haino kisa misa rang puisa ajiwi o bazar ni bwkhaktwino borokni income wngnani. Hwnkhe norok bwswk jora twi chajakha obono norok comment khai sandi. Ga jotono hambai, jotono khulumkha, tini bagwi swngno.